Parietal, frontal, lagrimal, cigomático, maxilar, nasal, incisivo, temporal, occipital. Extremo distal de la línea nucal. Proceso yugular, cóndilo del occipital, foramen magno, bulla timpánica, proceso basilar del occipital, proceso retroarticular, fosa mandibular, basiesfenoides, hueso pterigoides, hueso preesfenoides, hueso vomer, hueso palatino, proceso frontal del cigomático, proceso cigomático del frontal, hueso palatino, foramen palatino mayor, proceso palatino del maxilar, fisura palatina, proceso palatino del incisivo. Apófisis yugular, fosa condilar, agujero magno, cóndilo occipital, tubérculo muscular del hueso occipital, agujero yugular, bulla timpánica, agujero retromandibular, apófisis retromandibular, tubérculo articular del hueso temporal, cresta pterigoidea. Hueso frontal, hueso parietal, hueso occipital, hueso temporal, hueso nasal. Frontal, línea temporal, tubérculo facial, fisura incisiva, premaxilar, fontículo, surco supraorbitario. Hueso occipital, hueso temporal, hueso esfenoides, hueso vomer, hueso cigomático, hueso lagrimal, hueso palatino, hueso maxilar superior, hueso incisivo o intermaxilar. Hueso occipital, hueso parietal, hueso temporal, hueso frontal, hueso cigomático, hueso lagrimal, hueso maxilar superior, hueso nasal, hueso intermaxilar. Apófisis basilar, apófisis yugular, agujeros desgarrados, huesos esfenoides, apófisis pterigopalatinas, porción petrosa del temporal, apófisis cigomática del temporal, hueso cigomático, hueso vomer, hueso palatino, hueso maxilar superior, hueso intermaxilar o incisivo. Cóndilo, proceso coronoide, ángulo, rama y cuerpo. Espacio interdentario, foramen mentoniano, cuerpo de la mandíbula, rama de la mandíbula, ángulo de la mandíbula, incisura mandibular, tubérculo articular, proceso coronoides. Cuerpo de la mandíbula, agujero mentoniano, borde alveolar, borde ventral, fosa massetérica, ángulo de la mandíbula, rama de la mandíbula, incisura mandibular, apófisis condilar, apófisis coronoides. Foramen mentoniano, espacio interdentario, cuerpo de la mandíbula, ángulo de la mandíbula, rama de la mandíbula, incisura mandibular, tubérculo articular, proceso coronoides. En la escápula derecha del gato encontramos la vista lateral, el ángulo caudal, ángulo craneal, la fosa supraespinosa, fosa infraespinosa, apófisis espinosa, acromión es el proceso amatus, tubérculo supraglenoideo, la cavidad glenoidea, apófisis coracoides, fosa subescapular y forámenes nutriciosos. En la escápula izquierda del bovino en vista lateral encontramos el ángulo craneal, ángulo caudal, fosa infraespinosa, fosa supraespinosa, borde craneal, borde caudal, apófisis espinosa, acromión, tuberosidad supraglenoidea y la cavidad glenoidea. Algunas características de la escápula en bovinos es que la espina es más prominente y está situada algo más cranealmente deformada que la fosa supraespinosa, es más estrecha y no se extiende en la parte ventral del hueso, y la apófisis llega a ser un poco más prominente y prolongada por una proyección puntiaguda denominada acromión, donde se inserta el músculo deltoides. La cavidad glenoidea es casi circular y sin escotadura. Bueno, entonces vamos a mirar las diferencias del radio de la ulna en un bovino y en un gato. Entonces, el proceso coronoide es más desarrollado en el gato que en el bovino. El olecranon es más desarrollado en el bovino que en el gato. La ulna del bovino es completa y la del gato también. La incisura troclear de la ulna es similar en ambos animales. El espacio interóseo es más pequeño en el bovino que en el gato. En el gato hay movimiento en el proceso coronoides y en el bovino no. El proceso estiloides es más desarrollado en el bovino que en el gato. Y el proceso fanconio en el bovino es más punteado en comparación del gato. Carpo y metacarpo del bovino. En el bovino podemos observar que no hay primer carpo
y se fusionan el segundo y tercer carpo. En el bovino solo hay 4 carpos, que esa es la diferencia que hay entre el bovino y el felino. Solo hay 4 y en el gato hay 5. En el bovino, el tercer y cuarto metacarpiano están fusionados y sobresale el quinto. El bovino tiene 4 sesamoideos. Carpo y metacarpo del felino. En el carpo intermedio y el carpo radial podemos ver que estos dos están fusionados y esto forma el carpo intermedio radial. En el gato hay 5 carpos y ninguno de estos se fusiona. En el felino podemos ver cómo articula el primer carpo con el primero y segundo metacarpiano, el segundo carpo con el segundo y tercer metacarpiano, el tercer carpo con el tercer y cuarto metacarpiano, el cuarto carpo con el cuarto y quinto metacarpiano y el quinto carpo con el quinto metacarpiano. En el gato hay 10 sesamoideos, 2 por cada dedo, y podemos ver que este gato sufría de osteoartritis al observar su hueso.